Amen. Salalau tuspeia. Le vaenga o salamo salau suluiva lo tatou whangasolo ai. Tatou whaaloalo i le atua malona whetalai mai lana upu. Tatou o i le vaenga o le fitsul tolu i le valu sefulu i upu. Alleluia. Te whaitau mai whalongo lo whetalai mai le atua i a te oe. Whaitau. Na whaia ue o a ao. Ua sau ni ai fo ia. Ia e whaaloto matala mai i a te ao. Ina ia o uina lava ui au polo inga. Oe matatau i a te oe la tau te iloa mai au. Ona fia lea o i lātou. A wā ua o wha moe la ua fionga. Lea li ie, ua o i loa e tonu lava au wha masinonga. Na e wha pua ngā tia fo ia ui le wha maoni. Ia whai lo ua lofa ma wha matala loto i a te au. E tusa ma lau ua fionga i lau au auna. Ia o mai i a te au lo ua lofa muti vale. Ia o wolai, a wā o lautu la fono o lou fia lea. Ia māsiasi o e wha māwalunga. A wā ua lātou wha pio fua mai i a te au. O au, o te māwhau i au whe au. Ia whasanga mai i a te au o e mātatau i a te oe. A toa mai ua i loa au tu la fono. Ia sao lava loto i au tu la fono. Ina ia ou le mā lava. Tatu tutalo. Te mā tutalo suafo Yesu Keriso. Ina ia ngalue mai lo wanganga po ia mātou longona lo whetalai mai. O fionga whapito o mātou whaitawina o mātou whangasolo pēa. O nanga le upu mōlo mātou wola whatangata oe. O te talo le mātou atua i a taelaina, ma te itaina i mātou uma, ina i a mātou langona, ma le loto whawhitai le atua, au a fionga i le nei tae ao, malosi ai le mātou sawalinga. Malo mātou wola ina i a vi ia oe lo mātou atua. Au umai le valea o le mea whainga ruenga i le ata mai oe lo mātou atua. I le suafo Yesu, amene. Tātua lala i lalo. Ele fez tatu talas o foi tau atua le vaenga lea ele. A Britania. Your hands have made and fashioned me. Give me understanding that I may learn your commandments. Those who fear you shall see me and rejoice, because I have hoped in your word. I know, O Lord, that your rules are righteous and that in faithfulness you have afflicted me. Let your steadfast love comfort me, according to your promise to your servant. Let your mercy come to me that I may live, for your law is my delight. Let the insolent be put to shame, because they have wronged me with falsehood. As for me, I will meditate on your precepts. Let those who fear you turn to me, and that they may know your testimonies. May my heart be blameless in your statutes, that I may not be put to shame. Alleluia. Avis pati mole atua. Lo tatu ia i le vaitau o le toe talatalaino tupu anga mafasino manga. O whaailoanga matangataanga matamali i anga. O amionga tāle whengai e tusai ma leo langa whasosa yete. O leono mea ia mali e mata e vaai matalinga e whalongo. O sau whainga e tusai mapaenga o ainga o nuu o le atunuu mai ka lesia. O le whawai matulu inga o mea e moni, mea e
sao ma me tonu. Tatu la langi le utatu ye. Ma le vai tau le utatu ye. O lo tau whai vaenga umaia i le mata upu o ina universite o lo ta ua o le tofa manino. O le tofa manino o le whasa moa lata mai lea matala whea ngai mo le upu philosophy le whaperitania. Ia, po le filosofia pe ano no le ngangana. Ia, mele lai whai le universite papo e ngala ngala. Au fia i to tonu o le mata upu lea. Mata upu malava. E o le mata upu i le wā o le tangata ma le tua o le mata upu siri siri. Au ina i to tonu o le me lea. Philosophy. Ia, le mata upu le na o la we whasa mo nei o le tō wha manino. I to tonu o le universite. Lua upo lo fausia le upu tofa manino le mo le tofa. Luingo le tofa o le au afamau le fina ngalo atamai o le manatu o le tamali. O le upu na lua le upu manino. No o le toa. Poto. Loloto. Atamai. Lelei, longo lelei. Lona wingo le tofa manino o manatu o sili sili. Sili sili ona lelei. O le tofa mamao. Tofa toa, fina galopoto. O le au afa tamai I vaengo le olanga. Ia. O le tofa manino na sa tasia le mesa o ina I teimi o le Middle Ages was philosophy was inclusive me umai kasia le de mentau e na o ina umai me ia ale o tatu o mai o tatu vai tau ma le langa langa tatu universite ma pena o vai nai le tofa manino ia I vai ngai lima. Le vaenga mua po le poutu mua o le liliunga le tofa ma le moe. It's a pillar of logic and philosophy. Le winga le tala o le tofa ma le moe liu. Filiwai fitunai soa le pule avatu au mai. Le winga le ole. Poutu lea. Maenga leo tofa manino. Tatu ilo tofa ole manatu o tamali. Ole fa alo leo fa ile tatu ola ngai. Ave le manatu ole. Tamali. Hallelujah. So le wingo le tala ole manatu mai tofanga ole tamali. Tō whaanga ngai ioi ele tangata lilo I tonu tatou tali tonu wa whasa mo tuai ma tua ma ila mutu a inga whanua tali tonu wana whaana mua. O tatou o mai teimi wanga lue mai lea nganga pa i o le tua o le tō wha manino o le tō wha liu o le tō whaanga moe le tamali e mawhau I le tua. E moe te mali ma fau nga lue mai le nganga pa I o le tue au mai le manatu sili mai le au afa mau mai le to fa loloto mai le to fa mamao ta o tatou o le musunga le nganga pa I o le to fa le na le moe wa ave mangaku o kula fale ma le fale o polu ma le fa utanga le to fa o le moli tofa tu la fale walo tamali le wingo le tala ole diu ungo manatu le tofa le sai linga e no fo le ainga vaenga mo le
O le vaenga lona lua o le poutu, lalo le tō whamarino, o le poutu o a mio tala whengai. This is a bill of ethics. Tala no ai mao i nei misa i a mio e tala whengai. A mio e sili. A mio whaalalo, a mio e tusai, a mio e te tau wai ma leo langa. Hallelujah. A wai lo al tamali i fuo leo langa. Ma le a mio. Fa moe moe o le vaenga leo le a mio tala whengai na ia. Ola le Samoa. Ola le tangata e. O le mao Sofia e le taula e ia. Opu ma ngana whai launga o le whao ngā tua. O le tonga le leia le tau sulaina. Na mio le lei le tau whao. Mio whaalo alo. A mio whatamali. Le mau o le tato tunua i loa halo tamali i a lato wanga ma lato tu. Pautu lona tolu o le. Pautu o le ono mea. The bill of beauty. Sai lili ai ma su e ai me e ono mea i na vai. La e ono mea. Tahanga ono mea. Fa fianga ono mea. Hallelujah. Whaingo mea. Matango fie. E ono mea. E fo na yel tatou pese foi lena o fa Samoa ina e. Tau te ono mea i lumo le atua, e leo sesia mea tau te ono mea i lumo le atua, e tau te ono mea i lumo le atua i lona vi inga. Ma le tāpua inga. O le pautula na wha le tō wha manino, o mea te whetue mea le whai pia. Leo te so mai. O le pautua o le sauwha inga. This is a bill of politics. Pawai e le sauwha inga i paenga o tangata e nofo ai e le leia i a inga, le leia i nu, le leia i atu nu, le leia i kalesia. Tato o tunu whawai e tonu wa sauwha inga, tonu o nu. Sauwha inga matai, sauwha inga tamaitai, sauwha inga tau le. O nei ele a koe konu o lima. Sauwha inga wha popo i ei, sauwha inga whale tua matausi mo le sauwha inga whanau. Ilia i whatula ngana ma paenga. Ia nofu le rei. Ia mani po tumu le muli tono le onga le tō wha mandino. O le tulu ingo me moni. Tulu ingo me moni what is true. Iri le me tonu ma le me moni ma le me whawae. Moni e leo ni mana tunga mani anga nuu, mani matangi angi vale. Tō whamanino na tala ai tupuanga, pasinomanga, sotanga, tūmaleanga, sauwhainga, le lale lei, le matango fie, le ono mea, le amio, tau sa fie. Praise the Lord. O le awha au tūla tatu sa vali le tai aole nei, o le tō whamanino o le tuspa ie. Hallelujah. Leo tatu o malea iota. Fa solongo fa iu por salamo e salau suluiva. Fa tai le tuo. Soli. Tasile nei la uma fa solom kwa ule mo e saoa. Kwa ule mo e sao mai ai le fa solongo le mea na fa i ulo le walu te ta oto ilo umboenga to fanga. Ia matala le mafau i le nganga pa ia o le atua. Ia no saua i lole te tua tu e watu le tō wha mandino le tuspa ia. Praise the Lord. Mua. O le upu tātou te iloa le lei ai tātou o le tō wha mandino le tuspa ia. Mai le silinga Fisili o lo fai.
ma le tofa ma le moe tali ai fesili o le olanga oai tato. Fean tato o mai ai. O le ale mafua anga o tato iai le olanga nei. O a mea te tau on tato whaia tato te manui ai. O a mea te tau on tato walo ese mai ai. Ma le whaale angai nei o tato. O a mionga te tau on tato whaia. Fea tato te anga i atu iai. Fea mele tato te fisili i o le olanga. Sa ili ai moe ma le tofa. Talatalanga. Ma natu sili. Tali ai fisili ia. Ai fa mai le fisala mo le fai upe fit sul mo le tolu le tato fa amatai. Na faia au e a ao le atua. Ma sau ni au e a ao le atua. Fai upe fit sul mo tolu. I was made by God. Shaped and fashioned by the hands of God. Hallelujah. Tō whanga lea mane moenga lea I lea tua. Te moe e tala mai le upo lea tua I a te I tātou. Nā ole tūsipo ia lava ua au maia I a tātou le tō wha manino lea. Lo ano noa I tala au mai, ma moli mau, ma tusu singa lea langi, ma filosofia e se only the Bible. Na al tūsipo ia lava. Na al filosofia lava al tūsipo ia. Na te au maia I a tātou le tali sao. O le tō wha sili lea. O le au awha mau poto lea. Wha tūsipo ia. O le moe wha auta le lei lea. Mai le fionga o le atua. O le tangata anga ma le tamali I anga o le tangata o le atua. O le tamali I anga ma le tangata anga o le tangata o le atua. Tatou pakala I titi ai le winga le tala na whaia le atua le tangata I lona whaatusa. O le tala le atuspa ia. Ia mai elo tatou mamalu mo le tatou tangata anga. Tutusa umai tatou e lema whaiei o na tusi le ni mo lesi. O le mea uli lesi, o le pālangi lesi, o le rale, o le taualoa o le taualoa. The Bible says we are all created in the image of God. O ina na te talatala lo tatou tangata anga mo lo tatou tamali anga. Le faina po aina e whanau mai ei, le faina pe makiwa ko ainga, le faina pe a. Ele o ina e fua iei le tō wha manino. Le manatu sili o le moe ma le tō wha e tala ai le sotanga lea. O le whailoanga lea. Ia lea tua. Whai e tātou. Praise the Lord. Salamo se lau sol suluiva sul tolu su malvalu fai upu se kope yeri suenga. Te mena tatou te fai tau watu ai muli mai. Salama tolu suluiva fai upu sul tolu sul valu. Salamo se lau suluiva sul tolu sul valu. Talanga leo le tala le fai salamo le fai upo fit sul tolu na fai au ya ao le tua. Na ia saunia tala le salamo se lau toi sul valu fai mai amene pe o iai. Awasa ia te oio umana tunatu na e ufiufi ia te au le manava lo tina. O te vivi ia tu ia te oia awana fai au ia lai o na matau tia maofo tele ai. O mea nei na e faia. O mea mamana ia ua ou matua I loa ia au nei mea. O whasa moa leo le ingo ia rei para. Ka hoka maula vale le ka moe ri. E le lilo lo tino ia te oe ina ua whaia au le mea lilo. Ina ua saunia o I mea lo loto I le lalolangi. Na sila mai o fonga I o tino uma ina o a fuafua. Ua tusia foi uma lava I lau tusi. O na aso foi na whaia I ao le aini o tino. Le atu wae ua matua sili o mana tunatu o na o ngā ia te au. Alongo. Le atu wae ua matua sili o mana tunatu o na o ngā ia te au.
ua sili lava ona tele o lo latou faitau o fai. A fai o te faitau lia ua sili ia ona tele. I le one a wala ta te iai pea ma. Praise the Lord. Lala lea e, ta ua ile, pau tū leo le tō whamanino, le liunga le tō whamale moe i whaitula whale sa moa, ua te tau na le toe a fia i senga ngana o la unga, se tupuanga, i tala o le vavau o sa moa. Tō whamanino e mo mia le toe liu le leo le tō wha. Tātou whatanga le tō whamanino le atua e, tau ame oe le tangata o le atua. O le atua na whaia tātou. O le atua o le langi ma le larangi. O le lua iau te whaia atua ia te autou tu la whale sa moa le ngata le tātou whale al whalongolongo bai o sa moa. Awa na e tūtau tō o i whaia sa maniu tu longa le langi ma le langi ma le langi ma le langi. O langi o ai le te whatulo ie. A fe a fua mo yei le fa punga le tulonga le langi ma le langi. Answer that question. Liunga le to fa ma le moe. To fanga i le tua, moenga i le tua. Pa tanga le nganga pa i o le tua e talanoa mai le manino. Le fionga pa ia o le tua. To fa manino na fai le tua langi ma le lalolangi. O fea le fale e te whaia moa o le tala le atua le. Perfecto i sei. Kuge e uso le vai. Ngā le pese ngā le ngā. Nei uso me lo kakoakari o king. Ia kango la kusi ma isfai upo e luo le lang ku e uso o gela o vai. Ngā le se uso vaso le. Fea i e le fale tau te whaia o tano vai. O le langi o la fioanga. Le lalo langi e kuwai o vai. Praise the Lord. A fio le tuelunga. A fio i lalo nei. O le tō whamarino le atu spai. Ma ngai ala pia whaia kuwaku lau koko. E mua no whatulou. I le mamalu o le tua le langi e fio i nei. E onga i kako ume, e onga maniu lea. Fakulawa kulpa ia o kako waiga mana. E uko i whaia fakulawa kule langi ma le langi. E ke accountable i le atua i mei o te whaia tuai. E whapale le atua le tatou nei loa ma le tatou walea e aho ina o ina tatou. E mo mia langa e whalong. Mea le makai kulawhare. Aure o whakaulo koa mea. Malama eu fui vai fai. Malama i tala. Praise the Lord. Na te loa whalongolo mai kula pari sa moa i lau kala le la whaia ku gei pe alu ka kala ringi ke loa feika. Ai, that's okay. Wa mea kongwanga ka le feika whakau o soinga. Feika le malama. Ka ngana whera ingo tua ina whaia i tātou e le tua i lona whātosa. God created us in his image. Ang tala tus pa iya may Israel yaw tau mana tua le tua nalo fa mai tua. Awa ne e pa iya se tua ese yo luma. Do not bow and make any other gods before me, not even an idol. Not even an idol. Yo ai se tupua. Po tu o le liu ngo le to fa mo le moe. O mana maliu le tatu o leo Yesu Keriso wa manoa le langi mo le au fatua tua. Kau ke le koe kau fa kulo wangi langi sau kua se furu e kau ia kangaloa. Kau fa uia koe lea nganga kanga kaoki. That's idol worship. Rei foi tupua le mele na. Hello.
O le ngana le tua le toi fausia ino tātou le au whatua tua i le whenga fau. This is how God created us in a new creation. I le whenga fau. Tō whamanino le tuspaia o tātou whanau o le tua. Amen. E rei kiki la mene. O oi o le atali ma le apina o le tua pia whau whaola inga lo wanga whai mai amenge. Tuina mai tātou le ainga o le tua. Ione mua whai upo sululua. E feso e lima mua whai upo e lima. O oi o le whauwhanga whau pia whau whaola inga lo wanga whai mai amene. Tō whaaliunga o le tō whamale moe le manatu sili sili. Le aua whamau o le kerusiano e le mawhai o na toe amaisea. O oi o le whauwhanga whau. Kono nito e lua matau po e lima whai upo sulfitu. Wa tawami o toluina o enga salanga tatou o salau whamangaro ina tatou. Lea tua wana tawami o toluina ai tatou. Lou pa ia na tō mai le langi e le ai seisi na te amaisea. Lou pa ia tō mai le langi. O pa ia o Samoa e le whamamau. He, e le whamamau pa ia o Samoa. Tau te whioti tatou te o i le ele. Alana me tau langi, e au ngai le sau whainga, se ia waa muli a kuei le mele. Langa mu tātou whala inga, ai kau ke ola, i ngei le lau langi mo, iei, so mai kau mai au ngai, o nge ke le vames wham siwonga le mele, o ke whakoi. Listen, tino ke riso, whalongo se umala launga. Along, ngei vame ngai oso wham singo i anga, ngai wham singo lea e le umar ki whanga. Avis mopo mo Yesu, Ielem faina masea. Le paia peke kau kua i le umkuka, peke faisua mai le pule ngali ma fai pule, peke kau kua i lo wainga, peke sango ko se mea. Liunga le to fama le mai o le atali ma le fino le tua. O to mai lo paia mai le langi, ele ai sisi na tave selo fai loanga, ele ai sisi na tave selo te marianga, o yo tanga paia i le tua. Tatou whanau meu tatou ato ato tatou i le li. We are complete in Christ. Hallelujah. Filifilia. Whatama whaina. O leo stau langa pa ia. Hallelujah. Alofa ina. Tongiola ina. Talia ina. Na tia whatasi ma keriso le tatou ola. Tangata nu o le langi. Manu maloa iai. O le ngaluenga whaawau kea le atua. O oi o le ave whiau. Ma le tale o le ame pasa. O sa vali o Yesu Keriso fa malo sia le mana le ngapa ia o le mala malamba le langi ele o le langi le mala malamba I. Praise the Lord. To fa manino le jus pa ia mo tatou ana fa ia tu me langa o amatan to langa ma to tala ia mea taimi lo tatou ine o mil tatou loa. Hallelujah. Fai tatou. Saunia i le lei tatou le tua le tane ma le fafina tala le atu spaia Samoa. We were created in our image, male and female. O le tane ma le fafine to fa manino le atu spaia. Elengi fa fafinga to fa manino le atu spaia. Elengi fa kama. There's no in between. Tau tele fafitia Tama tane e o lako wiga fafine. That's a different story. We are all unique. Fa maltana fa salamo na faya. God made me in his sense and he fashioned me. Salama salau tolo e vio ngalia mabanuina tatou ma faya uma la vaya mea uma le tuolo na mana malo na tia malo sili ese. Lena Tatu wa ini yaso wale ilo e tangata talipo le ana me ta or fafine. Amazing. Amazing le liunga le to fama le moya le langi te mu kako ye. Ngale lua gender ka o so ila unga tu ngai pulela. Ngale lua la gender nga fa le tua. Ilo na fatu solea. O le tane ma le fafine. So se tane fie fafine. O le ke mongi le mea. O se fafine fie tamalo.
Sa whanonga na po, teimi o lau tō, ki lau telefoni, ku'ulo le ilalo, oko moe, whanonga longa ko leo ka lau, unga ka malo, Jack Swindle. Levo na maliu te malo, Sauli. My Swindle, it is better to be united, to be divided in truth, than to be united in error. How true that statement is. Tofa manino lea. Hallelujah. Tane manifafine. Only two genders. Ole liu ngol tofa mane moya le langi ne yaso. Lea mat eo ole leime ya isamo. Ui mai ko ngwa onga. Ele lua. Wole ko le fa, wole lo pefia. Liu ngala to fama le moya la langi lo foi mai dei. Tu sape ti fana o tama ai manatu o le kenge lo o kenge. And they say now sex is not the same thing with gender. Utatu wa vai liu ngama le moya makua ngumi. Is the Lord. This is a yele tua. Ole tane mo le fafine. Pia. O tatu nga va. But purka la mele tua. Faye le tua. What? Bona fatus. Tofa manino le ko liu es. Le toi sui es. Falo mal da to fale la to tele ele o amano ye lo to falo go me ye. Alo ye fa ke usiano lo anga i mai nei fa pe o ke usiano ngalu ina pe. Tal fa pe tanio le progressive Christianity. Ola liu ngol to fa ba ngale. O ko fa makala ku sma ye. O to fa matala le tua, o to fa matala fi nga pa ia le tua. Le la fa mai o na bua le fa mai le tua. Tane mar fine o ne yesu. O le progressive le mea. Le un tatou lo ai le tamari anga o kama, mar kenge, ali, mar kamaikai, kamaloa, mar finge. A o le fai fun tatou fa pitia le tamari anga. O ila tou ye o fa pea. Now this is not a favorite note to say it. Whoa. Tofa manino. Manino. Tuspa ia. Ile mele. Praise the Lord. Fai mai le fai salamo. Ele ngata na fai ana sau ni le leia. Amen. We are heading that way. Lewa o te foi mai after au mai e tau le tusin au mai e tato malo. Tu sai mal fatula nganga o le aso. Mo tinam tamaita. Ku sai ese foi le aso. Ya la na o mai tusi o tea. I'm for the government. O kala na ku spai. Ai le ngula o mutu se me fai le malo. Ai le ku sai mo le tofa manino le tusi spai. No, I won't be silent there. We speak truth. Le mea le o te pisa I lava. O fa pu mai masani ai tatou e le pu le mai fa fo ainga. Fa pu le masani ai tatou. Why the United Nations infiltrate mai me Congo and we accept it? Why? Fentale al malo fa temo kalasi o ka ko fa vai le tua. Sa va lo fa tio istanga taile. Fa to fa inga pa mie ka unga ba ai ungi ko ofi mai loku le ke siamo ko I yan va pele. Ile se menga malo mele. Fa lo mai o ko la fa tio. Ele se me ale ka le sir fa vai o sa mo ile tu o le me malo. O le me ada tunu.
fa vai sa mo ile tua a fai la sa mo fa vai ile tua e fai la de malo le tu la fono ka o fi ai me ai ja la ko fa vai na. The foundation of Samoa is not a religious foundation. It's a government foundation. Sila mao. Para le mai le le. Ele fa ka ko le ka si ko fa ka ko mao le fa vai le ku. So a fai le malo tu la fono e mai le should be. Let it be. Ai ja. La ko fa vai le ku. Fa vai le ku. Le loko leo le tala to fa madino le tua na faia o le tua masa unia le leia o le tua fai mai le tala fai sana ha o mai o mala malama le leia o fiona ma pola inga kusa ma le fai o. So teach me, let me understand your word, why you created me as your image, what's the purpose, what the implications of that. Yeah. O le lau fai taua today, ai au mai e kalesia, ina ia fai longa, iau tene lola pena ama iswai fiau, au kei roni a vese kusi iswai, o ngon wha upunga kusi mai, ia o tusi atu lau sunga vai fiau, ina ia e longoa, ia tau o fai ngalu ina ia wha malu ina le aso leo, tina mata mai tai, i le aso leo, a rana me ukupu ia aso kinga, e re lama le aso kinga. Le la fa ko mai la we fa le mele o ke le fa ya bai e alu ala kala le la umar vai asu pa o kai mi alu la umar e alu I'm for the government but I'm not going to be silent in me down for you no e sili e pe ka we fa sia so mo fa finge wo ki ala ko kangi wa la fa ka wo ku spoi o tela tutan Maso le au maku kua au wai whaalologia tuspai. The Bible gives us the right to do that. Al fa mama fa mai o le fata o ilanga o na ia sa loto i fa fine. Sei ai lungo se limo se fa fine sa mo opolong. Sei mai sei ku mai de tema ola ku ke mai fa. Sei lungo limo se fa fine o opolong. Ewa. E lei se fina pito silia sa lota pe afa ye ola le lei ile saufa inga o le to fa manino mai le tua free ale ya na o mai lo le bela na bimilo loe e kinga le ma ka o ile ku uma eleme o le ilo le tua oi o le tau o le tinai matafa yoi o fia u el ki ngare foi uli ai manga la ku ka mai solo lalo le foi uli. This is what is called feminism ole pese fa finge le ole si ia lunga finge al fa mo si inga lunga e pule fa kasi fa finge ba kamalo. That's feminism is all about. Ire ma le fo ngi fa ngau le fa le ngai no le fa tu langa ngale tu on violations of God's order. To fa manino to fali you tatou do vai tu spaia a mata mai la vai tatou fale mata tu ainga kula fale sa mo makoko ko umra penga let's give this to God. Le tu no foi tatou tanto bari angale mo fina ngalo le tu da le lai ile I faia o ele tua o ko le fa ngau ke sa vali fa ken e fa pe tasa mo ka inga le melanga wa ele fie sa vali fa malo pe ko mo kiki ele se ken e sa vali fa pe nga no kill walks like that. Only you who wants to be a kill is foolish enough
to walk like that. Okay. Lua. Fai mai fai salama o le upo le tua tatou ilo ai e fai tatou ma fa maruianga e o tatou society. Fa punga na ye fisu ma fa o e ma tatau ia te o e latou te ilo ma iau ma fia o latou loto. Tana tala le melenga. To family no choose by here, we become a blessing to our surrounding tangata. Lo fala mai el choose by le fala le langa tau safia. E lo tangata le tua I fuala na langa. E lo ai le sa mo fala ina lana mi ovia. Lana attitude male langa ono mea. O le ama fata I le sa fainga, o le fa malosi atu, o le fa fia ina. Isi tangata. Tana le fai salam. O le mea o te iai e fa tupu fia I tangata. E fa malosi au I tangata. The winga le tala fai salam. You created me, God. Se lo langa le o tangata e va ai mai a chawe. Oli o lato loto. Fia o lato loto. E fa malo si ina I lato. To fa marino tu spai. Tu sa ma to fa o le amio to sa fia. To fa marino le o ingi. Same thing. How do we live? Fa fenda dolo la amio to sa fia. La le langa fa pena. O le tele o tata nei yeso na o le lotu. Ai fai ma fa la vea au I tangata. E fai ma fa lave I tangata. O e le tangata o le tua. Wa man ino lea. Fia. E fia tamali fua le tu fanua. Ai loa I ona fua o le tu fanua. Principles al juspoi. E loa le keusiano I lona langa. E loa le keusiano mo I lona langa. Langa mo keusiano o maka ko sa mo. Ai fa ko ai loa le me mo I lona langa. Le wingo le tala le to fa manino le juspoi e fai e oi matangata e fia fa longo tangata I lau to fa. E sa ili whaalumanga mai tangata ia te oe lau au afa mau. E fia whalongo tangata I leta mai o lea tua mai a te oe. Lea o ngā tuspa ia oe o le malamalama. Right. Same truth. Le malamalama I susulu le pōngisa. Le malama susulu I o tatou ainga, susulu le no, susulu I so se mea o iai. Ele o se pōuri uli. Le tangata o le tō whamanino o le tuspa ia. O oe o le māsima. O le māsima e tāo fia le leo ainga. Awane I whale anga ina. Tāo fia le leo nu. Tāo fia le leo kamaikai. Tāo fia le leo kaulelea. Tāo fia le leo nu o matai ma fai pule. A oe foi o le masima e whao so fia le fia inu o tangata I le atua ona o oe. You're like salt that creates thirsty. Solo ke fia. Ingu de merea. Ke fia ai le lau launga lea ma le lau ai le ke ai sole. Ke fia woia ke oe. Ke fia mafuta ia te oe. Do whamanino le, whai ai oe te man whamarianga I lau a wha, ma lau whanau. E whai ai oe le tina ma whamarianga I lau tāne ma lau ainga.
Praise the Lord. Afitai. Afitai ua matutua o tatou matua tatou fale. O kako loko kau kele manga o eo. E pule le tua le ola. O kako loko kau kele manga o kako loko i ia ngofo mai lava ia makukua mai. Why? Because they are a blessing to us. O le whamanu ia ngai tantou. O kako ilo ai pule le kua i makua soifua o whasolo inga o keimeo. O kako loko. No, God, please, no. Fai o whamarianga sole kama fai o whamarianga ele mga alo loko lua malau whanga ue tian. Ele mga ki oki. Aya wha peo le fai o whamarianga. Sorry. Nei loa po mo lele o lau ko rua. Se avakuia mo le whalawe lafi. We become a blessing. Let us have fear. Leonomea. Malie matai mai. Malie taringa whalongo I lau sau no mai. Malie matai mai au mea whai. Malie. Au kou pe pese mai lungo le state a uai ua ala langa loko I le li. Te lau mai se mea ai ilo ka mamala ki ngae ma onga e le ai se mea. Al vai salamoa. Ba ai mai tanga te te au fia o la toloto. Oli o la toloto. Ma ia se kala fo le fo yaku ya te oe fa longo ye fa ku se sheke. You are such a blessing. What a calm. If I sang it not tonight me fo ye fa sole o le fa manu yanga ri. Fai le tele. O le fa manu yanga. A no fo tafta fa lo to lu fa ye o le fa manu yanga. You're a blessing, Mom. Manuyang. Hallelujah. Ko riu ni si ka mai fai sol me nga ele sau le loko pu fa vai vai loko pe ele sau. Ko ingol ka ko loko. You are a blessing to us. That's a blessing. Tole whanau oka. Praise the Lord. Ono mea. Is a po tu ole ono mea. Fai me mangaya. Fai me mangaya. Mas po mo lau tau whansa. Fai me mangaya. Kari malo mangaya. O si ainga mangaya. Tau tua mangaya. Ono mea. Sa. O kare ono mea. Ai sa. O vai ngale piko lu mai sika ka ngo mea ia. O poko ka umboe mai sika mi pe avele la unga asi poko lo ngo mea ia o poko. Nice. Le ina faitala lo ma tua pe ana sa ngai ai se o malie mata va ai fa alo. Praise the Lord. Fa longa foi le kala sa kangi foi le si aso. Oia Yesu
Mawhai a sakangi lisi aso, sakangi. Ua whai o e mamea au te tau suai ai. Au ai le o mea le atua e te loto iai. A o mea tangata. Now think about that statement. Think about it. E whai o e mawhamarianga pēr whai o mea le atua e te loto iai. Le upo le atua e te loto iai. Whina ngalo le atua e te loto iai. Whai o e mawhamarianga. E le mawhaina whai tangata le whaolaina. Le whatuatua i le atua mani tangata whai mawhamarianga. They can never do that. Why? Because they are o lako lokoa o le vi inga oa. It's always me. Me. Le loto ai ni mea le atua. Paua le loto. Praise the Lord. Pai matou oti mele no walway o ka se fala velafi. O ka se fala velafi. Mali o antile o ngole tele fai fi au saria. Mo mai umai nga ruanga lo antile mo longa ko. Ola uana pioneer inga nga ruanga e fakasai Sydney. E fakasa mo lo vole Sydney o la unga I fo kai me maru. So ole tele lo fai fi. Whakaka uma mea I. Vai oka se. Se mali. Kua uwa ai fo I rengi ko. Bo I ala o kala le skala peru. Kua uwa ai rengi ko ngai saua le si pikole le kau o le si pikole. Oka ko. Le seri I tula fale o le matua inga ingo e asa. O I en tofie kukoko. Masih utama ima fau. Ya mare. Oli io fa nau o sio anti o kasini. Fa foia le me ato. Le ma ngai ia fa longo ko kalinga. Alo. Matango fie le aso. Ya mare faiva ta pua io mambe. No foi utua. Ia a malo malie matai ai malie talinga fa longo malo le to fa oi wa foi o le loto ia vi ia le tu i le mele fa el loto la ia vi ia le tu i le mele o fa that's it to fa manino le tu spaia so se me ia tanga to le tua o le fa manuianga e fia ma ngai e fa punga se lambo e kala le upo e peru e fia I la to pe ava ai mai ia ta fia te sau fai la to wainga fa tupu ola Natu. Ala lo fai tai na yaso. Dai. Praise the Lord. Salama bubua. Amu ia le tangata nau tula fono le li e mafau ai o ia I le au ato mo le po. O ie whapei o le la au e fua mai ona fua e manuia foi mena te whai. Tala ui kora ngakala. It's the same thing. Manuia o le la au e. Ai ka ngaka. Sa ile te tangata de fua. Teimu o vevesi mea umai. Fia whalongo tangata fia ai se fua. Se sau no mai se whai mai se tala. Manuia ai mea. Le poutu le o fata se to fa madino le o ngi vesike o le poutu le abi o le rei ma le poutu le o no mea fi ala ei mai le tau pou e o no mea Aile. Praise the Lord. Tolu. To family no le tuspai e fa lo mai e. Tonu
whamasinonga ale atua. Pai upo fitsu lima, fitsu manavada. Le li ia wa ulo e tonu la wa whamasinonga wa pua ngā tia fo iau. I lau whamaoni. Poutu toa to whamanino universitel, poutu toa tulu inga o mea moni, the truth. E tonu. Mone saufa inga. Hallelujah. Praise the Lord. Paenga leo tātou nofo I tātou o langa I lea tua tātou tangata Samoa. Tau whainga leo le paenga leo tātou iei. Mata mai tonu a inga. Paenga o mātua ma whanau. Ma le awa whata whata e whaiei. Paenga o tamaitai o le pae ma le auli. Se mā mai o i whaupunga mai a kere e whaupung. Ai male auti. Sau whainga matai. E ele tanto nungo whapea o le mafu anga leo o le ingoa matai. Kau le upu leo le matai. Lea o nao le sau whainga e mata I ai mea uma. E mata I ai mea uma. Le lato pule, ma le lato teita inga. O le tau finga, o kere o whaiako o kau finga, o le tau finga lea, o le tau fia isi, o le mafu anga leo le upu matai. O no lato e mata I ai mea uma. Matai. O le. Praise the Lord. A pule a mioleanga e mapu ki ngale, sau whainga. A pule a mioleanga e mapu ki ngale, sau whainga. Mapu ki ngale, sau whainga. A li whai pule mapu ki ngale, sau whainga. Tamaitai mapu ki ngale, sau whainga taululea. Mapu ki ngale, sau whainga. Whane tua matausi. Mapu ki ngale, sau whainga. Whanau. A pule a mioleanga. A pule le loto I mea le tua. Praise the Lord. Le li ewa ulo e tonu lava u whamsidonga u whapua ngā ina fo iau le whamaoni. Whainta leo langa. O inga leo tala fi salamu. Aloha o mai le tō whamanino le tūspa ia. E tonu ala. E sao whamasidonga a le atu. E uina e le whitaui mo le tatu vai. Whamasinonga le tue atotoa e whamaongi. Whai tō tasi lama e le tue tō sa malona mua sira fia, tō sa malona fina ngalo, malona puli. La le tue. Your judgment is right, God. Your ways of whamasinonga le tue. Isai e fas fulu sul tolu su fawa. Siri la Israelu le tuo. Siri fe awal profeta mai le tuo winga ile. Fa sidonga malo le tuo ile. Halu e fata fea. Kuli e se le alu fa kafea, mar kaime ko fa fo mai ai, mar kaime ko ka wakia e. Siri ma fa Israelu. Kala le ale kua. Isai e fas fulu sul kol su fa. Oi e o fu tia le tamai o leli. Oi foi stanga te pulenga fatasi mai. Oi ona ia o ina oi. Oi se na la fili fatasi moletua. Mana o ile tua. Mana o ia te ile ala o le famisinonga. Mana o ia potoi. Ma fai lo ia ile tua le ala o le fautauta. Oi. Ura kali no pas. Ele ai.
Oi se tau masinda mo le tua. Oi se fai atu le tua le tonu au whamsinonga le tua. Oi se fai atu le tua te leo marama. Le tua te leo marama le mere ma ko ke ye le ko te leo marama. Mai fai salama oi. Oi na te ao atu le tua mo mielo fa foga mai le mere o te fai atu ai nobody. Leisis e ma fai na fai atu le tua. Oi o tau Israel e fai atu le tua le fetau ile mele o mako oi. Ele fetau ile li fata fe so mako ngi ko sanga kere le fikau. Fe o yer folanga. Oi o tau e fai atu ile tua. To fa manino al tuspoia. La le me o tatu e nei, o to sili tangata ala o le li. O to sili anga le fina galo pule o le atua. Mo le talia ala o le atua. Mo le talia fa masinonga le atua. O le talia I loto tangata o lai soifua le atua. E pule ala o le atua. E galue ina le atua mea uma. Wa fenumi ya ile silinga. Wa fenumi ya ile fa utau tanga male to fa. Wai. Nga wata to le fa longo le to fa madino le tuspe. Tulu inga me moni. Taula inga le tonu. Tulu inga me moni mau sali wa mau tu ele ma fai ona lulu ina pe feliwa ina. Pe suia ona wa sui ta vilingo le lalang. Upu mangangana. Ale to fa manino le tu e le feliwa ia ona ina ia fa mali e fa longo ngaka. Koe moli mai e Roma sukasi fa upe kosu kolu kosu wongo kalai. Awele lo loto te mau aingo le poto atoa ma le sina fanga le atua. Ele ma sue ina na wha masinonga. Ele ma fai foi ona I loe le mapofo te katale atoa ona ala. Awa oai e se ua ni loe fina ngalo le riko e quote mai e Paulo tala ia Isaia. Oai se ua pulenga fatasi mai ia. Oai se na ia muai. Avatua ni mea ia te ia e te wia mai le atua. Ma tala lea yo. Awa mai a te ia, whai a ia, e ua tu foi mea uma I a te ia. Orai whai salamo e tonu au wha masi nonga, tō wha manino, al kuspai. The ways of the Lord are righteous. His judgments, aku wai pai lunga lunga whari, ai ama ese mai la whai. Mana na atu ai tangata I le e, ai au mai le atua, le a. Tu ai le atua le tawaloa I le no whari. Whai ina I le atua le tangata lau tele ma le tangata mativa. The ways of God. I le sisi o manga le Roma suma le kasi, o le uma le o le whaamakalanga Paulo, I le poro kalame le akua ia Israel we amaka mai le ivas furusu kasi. Teimi o le tatu iei, teimi o le kalesia. Teimi o le te ena o Israelu, teimi e temporary rejection of Israel. Teimi o le look. Israel as a nation, Israelu wha le tunu, wha le lu. Aolo wha ola ina le Israelu ma le lu ese wha wau ngal wenga le kalesia. Le vai sua, o lo fai ai finaunga, ale lok, le vai sua le. Lo fai ai foi finaunga Samoa. O uma Israel, ere I uma, fai kaus, le be akoa. Alo fa te tali pe a uma, teimi o ruesi. Fai mai polo tatou o lao le, o live vau. Fa pipi aku I o live le lei. Al teimi le tua, le fai u fei, au ele lo loto.
Le tamai wala le tuai le ma fai sesi na tala ma vuanga lai fa metala tu swaya tu so efeso le kalesi o le melilo le tuo. This was a mystery. The prophets didn't know about that. Le iloi perfeka. Le kala yang perfeka. Le iloi Israel e yese me ka oselo. That's why it's called the mystery. Mai Paulo au falia mai nei. It was never mentioned before. No, Israel was not a church. It was an assembly of God, but it was not a church. It was a mystery. Lale loku, Israel fala inga mangu ese fala inga. Di ukaya fala inga ma Livigisitone fala inga. Le loku nga. We do porkarame ale tua until the time ale tua. Toi fala ina Israel. Fa mai ro awele lo loto. Amen. E ma ia ile se ngata fatu tua ma oki ala ma lau ala iska ka ka ule alu. E ma lo si ai ma kuku ale aule ma ka ule ku. Ai fai ama mama ile au fa ku. E kele ila ma mea ka ka lai ola lo rangi ma o i mai de me ma fai ku me kele ila ma me a o ele ka fa so la fa so ale te lue mole tua. Awele lo loto ala o fa masinonga ale tua. Awa o le fa masinonga le tangata ele o le sila le na ale tua. E mawalunga ala o le tua. E ta mai manatu le tua. Nei lo tato ala mo tato manatu. To fa manino. Al tuispai. La voi le sapta ua foi tanu longa ba isi foi fe au foi la tamai nei la foi to ta ua foi le mele nei e tau te mama o la nga wonde nefulet le unga le to fama le moe le nefu wonde nefu le ngai tatu te mama o la vai le me o foi atu nei o to uma le to te ter foi nga malo le utun mai. You are going against the will of God. Fina ngala sovereignty le tua. Not the fast. Him. Look at this. Manino, tofa manino jus baia. O le liu le tu moe ma le tofa ka ko ngefu. Mo tato le tau nu se manatu sili. Tato le tau nu se au fa mau. Se tofa toa, se tofa manino. Awa tatou toi le tō whawhi awe hai. Isela, lau sunga whai anga. Mele o ki whai akua, mele ke ka au whaua wurengang sa mo le whatua I upu. O ngefu. Ma tatou le o lai lava le manui o le tua, ma le file mu o le tua. Tonu whamasinonga le tua. Tonu. We only see. Al tatu lunga le ma le whaftinga le o le fionga le tua iei. O ia na whai ai tato. Tonu. Alla o le tua. Lala le fa mai fa upo fitu sulu lima na e fa apupu ngā tiau. E na e fa apupu ngā tiau I lo. Your faithfulness. Because of your faithfulness. Fa maoni o le tua ia fa ngai o fa maoni o ia folfolanga. Fa maoni o le tua lo le lei pen tatu tala no I le aso len tene. Ngo fa masinonga le tua le to fa manino o lo fa alia mo ia ile lofa. O le tua. Fai po e fitsuma le ono. Ia fai lo a lofa ma fa matala loto ia tau. E tu sa mau a fionga. Ia fa mawhana mai lo a lofa ia tau. Tu sa mau folanga. Let your steadfast love comfort me according to your promises. Man fai upo fiku so fiku ngare banga ia fa punga ia o mai ia tau lo a lofa muti vale ia o wolai. To
To whamanino le whamsinonga le atua. Whamasinonga le alofa e le mawai. Whamasinonga le alofa e le uma. Ela nai whabayan whai salamo i o roe tono wala. Ia o mai lo alofa i le mele a whai mai lau whamasinonga. Ai whamawhana whana ina o e lo alofa. E o mai lo alofa muti ngale whamawhana whana e lo loto. Teime o mai lau whamasinonga o le whekau i malau ai. Teime o mai lau whamasinonga o le whetau i malau sio mianga. Teime o mai lau whamasinonga o mai. A leo te tataro i lau ma le po. Teime o mai whamasinonga o le tu amele si fo mai au ngā. Talo whai si fo mai o tā mara. I unga amele ngei fo mai au ngā. Oi kalo whai. Eu quero foi alguém ler mais se for mais a ver for mais uma. This is phenomenal tuang. Taute. Tawivi amal mele. Wale lo fole tuang. Ya le mi fa uma fa pe. Mele fa na wale tuang. Manino le vai. Manino le tofa. Manino soi fuanga me umaya ngai le ma vai le lo fo le tu mo e kako pe a fai wa fai gata pe a fai fe ngai ta to malui tau pe a fai kako lu ngona mo pe se u kako i fona le bangu ia fa ma fana le lo fo le tu ia ta to ia fa ma fana lo na lo fa muti vale le ma mai ia te ta to i teimi u kako le loi fa msingo le mele. Wa uma kakalo. Wa uma kala. Wa uma fa malo si au. Ai le akua. Ai le akua. Man fa salamo, let your mercy comforts me. Let your love comforts me. Talongo le tala Paulo Roma malu konsul lima konsulat o ai se na te fate ai se mai tato ila lo fo kemiso o le pua nga e po le atu vale o le sa wa po le onge o le lava po le pangati po le pelu fam sinonga. The judgments, the ways of God, He allows all this. A o tato manu malo ia ine me umalava ona ia wa lo fa mai. Tau te whasanga I mea I whapo. But we overcomes. Eu tātou loto I tonu, o tātou tangata lilo I tonu. Kau ki whikangisi, ai kau ke le whaia inga I o kakoloko. E luluina, ai le whaia inga o kakoloko. We cry, but we cry as conquerors. We say goodbye, but we say goodbye as conquerors. Kau ke whasanga I o tātou whawhita o lima o tātou tinga, but we face it as conquerors. Why? Because the love of God comforts us. Whamalosi mai lelo fole atua, ele mwhaina mai se tātou mai lelo fole atua. Ai o eo lea kalima lea whawhinga o lea atua, ele mwhai se mea, o nā mai sea oe, mai lea lofa o lea atua. You are loved. You're redeemed. You are adopted. You're accepted. You're a saint. And no matter what happens, le winga leo le tala, magingo le kofa. She love. Uma ele tamilinga o soifuanga la ele ua bio faleko lunga le ulu, ale ke fai mea ku lalo le siu. God loves. No matter what. Whamsidonga le tuolo tatou maua I mea sili mai a te ia le inga le tala le whaisalamo. Puapua ngā tia wa mai a le atua. Nā mai. We receive the best from God in the affliction of His judgment.
Kau ke maua le sili mai le kua yalo anga whamsingonga. Allah, we get the greatest out of that. Kau te maua le sili. Mai le tua. Yalo le li. God knows us. E loa le leita tau le tua. It's love. Yeah. Ko whapakingonga ko ispai. Tō whao le. Poutua le liliunga le tō whama le moe. Tātou tupuanga malu tātou whasinomanga. Poutua le ambio ma le ono mea ma le sofa inga ina ia whai tātou ma whamanu ianga. Poutua tulu inga o mea moni ni tātou lo le tonu ma le whamaoni o whamsinonga le tua ma le whamaoni o lona alofa e le ma vai. Yo le upu tātou te iloa ai na whaia i tātou le tua. O le upu tātou te iloa ai, whina ngalo le tua, na ia whai tātou ma whaamaduianga, sau whainga o le tātou no nofo ai. Upu wheu tātou iloa i tau te maua mea sili ma iala o whaamsinonga, ma maftianga mai le tua. So aluluina, toi asiasi le tō whaamadino le tuspai. Luluina samalinga, whalongo le tō whamanino le tuspaia. Whaitau tuspaia. Whaitau e manino. Whaitau e tau safia, whaitau e tarafia. Ono mea. O mai rawai pesi. Inga. No mali tatou whale. Ia amisi pati mo le atua. Tau la inga ia mea uma le tō whamanino, al tuspaia, o le au mai o tātou ilu mo le tua. O le au mai o tātou i turi vai o le sa tauro, tātou nu nofo ma tāpuai ma whamano ma vii le tua, mo lona vii inga. Olo tātou ola. Ia i se mea o whainga tā i lo ma fau le ni taia. Ia i se mea ulu tau ina ai oe. Ia i se mea wae toi mo mi ai lo toi asiasi le tō whamanino le upo le atua. Pei tau. Tala le whamai o le isi wha o onga o le tuspa ia o le whaata. Ma ai ai. Manino a le whaali mai o le tuspa ia oe. Ma le mea te mo mia. La sangalo tātou iai. Whanau le tua. O le whaingo fiaso i tātou iai. Tūlai mai. Tūlai mai maloloto te fia whawhitai le tua ono na nauki. Praise the Lord. Te mo ini mai au whonga. Mo ini umai o tau whonga. Se si ilungalo lima pia whaina le tau sami le lei le lao aia le tua le nei taia. Ta ofia i nalo lima whawhitai lolo loto i le tua. Talo whawhitai i le li. Thank you, Lord God. Praise the Lord. John wo wala lady. Mai le vavau e le whaavavau tu mau e o le mama Oh
Hallelujah. Whai tātou e lea tua. Whai tātou ina e whai tātou whamarianga. Eia ina e tātou whātua tua e ate e tu samana whamasino. Tō whamanino lea tu spui. Tātou te olai. Tō whamanino e le lili ua. Le suie. Le suia e le telo le ataruro li fau.
Manatu fo, maonga fo, tō bau. Maua le tō wha manino, le tō wha toa, le tō wha tamai le au awhale malue lue. O lai le ambio le leima le tau safia e whai mamasima mamala ulamolangi. O no mea I tātou I luma o le atu. Ngatai malie mata fufonga o le atu o malie lana whafufonga. E tau le leia fui e tangata. Tātou o lai manui o le atu ai, tātou o la whatu o tua, malu tātou o le sai e na whamasina. Malana pule. Ta mafu I atu le vi inga I atu o le ni tai au. Le manai mo I mātou o mea ano mo lo mātou wola wha matuaina. O le mori la upu e le nganga po ia I loto o tangata. Ma le mātou savaringa le ni tei. Ia manino la mātou wa ai. Mātou whai unga. La mātou savali ma la mātou tautala. A peo na o mai lo tu sui. Pa malo si au inisio a ingo loto lo. Pa sanga I nui tau. Pa malo si au iniu ngali I lo soa ina. Pa malo si au ye o lo. Le ato to le malosi o tini. Malo si au I whanau o lo tawiwi ya onga. A mawhana whanai e o to e sea e pele. No le maliu maleoti. Your ways cannot be fully theft. A oala o loo malu e ai oe le atua oe o le tamai ai mātou. Te umai le malos. Te o ifu I atu le vi inga I atu oe. Lo mātou atua. Ia tino keriso. Ia le whanau o lo whalongo mau mai. Ia lo whale lo mātou atua. Suafa o Yesu tatua mene vatasi. Hallelujah, tatou, hallelujah. Oh
Go for